السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Сиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа хитап этип айта, тек савлай умматгъа: ойлашып къоймагъыз, Аллагьу Таала хантав деп, бу зулмучулар, бу динни душманлары, капирлер этип турагъан затдан. إنما يؤخرهم, Аллагьу Таала оланы артгъа салып тура къоюп, ليوم تشخص فيه الأبصار. Алай гюнге гёзлери аралыкъ алагъан кюйде къоркъуп, геле къалдымы бу гюн деп айтып. Бу гюн не гюндюр деп гьайран къалагъан гюн гелгинчеге деп айта. Бу аят булан башламакъны себеби, къардашларым, муна гьана Ражаб айны 3 гюн, 4 гюн алда Афгъанистанда тап-таза уланланы, гьафизлени, Къуранны гёнгюнден уьйренип чыкъгъан 100-ге ювукъ муталимлени, о кепде 50-ге ювукъ алимлени де, 100-ню оьлтюрдю деп айта. 50-си де яра болду, яраланып. Шулай иш болду Афгъанистанда. Бу наристаланы не гюнагьы бар? Алтындан таза болгъан. Шулай къачанда да зулмучулар ислам динге къаршы ишлер этип тургъан. Аллагьу Таала айта: сиз олардан, Аллагь неге азабын бермей экен олагъа, неге шоланы къоюп тура деп ойлашмагъыз. Бу эки гюнлюк дюнья, бу даимлик ахыратда береген азабы уллу. Аллагьу Таала къоюп тура, тутса, бек тута. ولا تهنوا ولا تحزنوا, сиз осал болмагъыз, сиз пашман болмагъыз, وأنتم الأعلون, сиз оьр болажакъсыз, деди. Ислам динни тайдырмагъа не къурумна гелди, не де этди. Алгьамдулиллагь, исламны алдын токътатып болмай бир зат да. Дагъы да Аллагьу Таала айта: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون. Аллагьны ёлунда шулай дин юрюте туруп оьлген адамланы, динни яйма айлана туруп оьлген адамланы сиз оьлгенлеге санамагъыз. Олар савдур деп айта Аллагьу Таала. Олар сав. Аллагьны янында ризкъыланып тура деп айта. Амма оьлген адамдыр, нечакъы сав буса да, юрегинде иманы, дини ёкъ адам. Аллагьу Таала олардан этмесин бизин, я Аллагь. Къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисде айта: муъминлер бары да бир чарх йимикдир деген. Бир ери авруса, савлай къаркъарасы шо авругъан ери саялы инжинеген деп айта. Бизин юрегибиз ачытдымы шо бизин бусурман къардашларыбызгъа болгъан затгъа? Гьали тергеп къарагъыз иманыгъызны. Ола, мени ожагъым парахат, яшларым да яхшы деп, сени юрегинг аврумады буса, сен бил, юрегинг лап яман аврув булан авруй, имансызлыкъ булан, иманынг осаллыкъ булан. Къардашларым, биз, алгьамдулиллагь, бу дюньяда даим къалмайгъан эдик, оьлеген эдик. Аллагьу Таала шолайланы жазасын береген гюн гелегенге, алгьамдулиллагь, къардашлар. Аллагьу Таала оланы ер этсин, я Аллагь. Ислам динни оьр этсин. Бусурманланы юрегине иманны татывун берип, бирлик берсин, я Аллагь. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир тайпа адамлар бусурман болма сююп гелгенбиз деп, оьзлени бусурманлыгъын да гёрсетип, бизге йибер сени арив Къуранны билеген, илму билеген асгьабаларынгны йибер. Биз сюебиз, бизин юртдагъылар да гёрюп, шу асгьабаларынгны шулардан илму алгъанны, пайда алгъанны деген. Шолай ялгъан булан шо юртгъа етишгинче алдын оьзлени яманлары алдына чыгъып, оьзлени этген гьилласы булан 70 асгьабаны оьлтюрген яхшы асгьабалардан, Къуранны гёнгюнден билеген. Радияллагьу ангьум, олагъа Аллагь барына да рази болсун. Аллагь дагъы да, дагъы да даражаларын оьр этсин. Олагъа ошап, олар йимик дюньядан гетме бизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бек къыйын тийген о. Озокъда, онда яшав болгъан булан адам оьзюню уьйренген адамындан бу эки гюнлюк дюньяда да айрылма къыйын. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир ай намазында дуа этген шо капирлеге: «Я Аллагь, шолагъа шулай болсун, я Аллагь, шулай болсун», — деп. Намазында эртен намаздан сонг Магьдинаны охуйгъанда йимик къолларын гётерип дуа этген. Бугюн, Аллагь буюрса, бизде жумада экинчи ракаатда рукугъа барып, рукудан къайтгъан заманда шо дин душманлагъа, къайда болса да, барына да, иншааллагь, жумада сама дуа этербиз, Аллагь буюрса. Юрегигизге, жаныгъыз, къаныгъыз булан авурмай буса, юрегигизни авуртуп, шолай дуа этигиз, къардашларым. Амин деп айтарсыз. Къачан да, къардашларым, бусурманланы булай къыйнамакъ къачан да болгъан. Биз алдынгъы асгьабаланы яшавуна къарасакъ, биз билербиз нечик осал адамлар болгъаныбызны гьали. Гьалиги адамлагъа къарасакъ, ашап-ичип, къыдырып, сюйген кюйде юрюйгенлеге, биз эсибизге геле, биз, машааллагь, не тюзюв, асил адамларбыз экен деп, намазгъа да барабыз, ичмейбиз, тартмайбыз деп. Юрегибизге, оьзю-оьзюбюзге рази болмакъ гелип къала. Лап да Аллагьу Таала сюймейген зат. Башгъаланы гьакъындан яман ойлашмакъ геле къала. Амма биз асгьабалагъа къарасакъ, олар яшагъан яшавгъа, олар бир-бирине къыйналгъан кюйге, олар дин саялы къыйналгъан кюйге, биз билебиз нечик осал адамлар экенбиз биз. Шо юрегибиз сынып, Аллагьгъа тавба этип, шолагъа ошама къаст этежекбиз. Муна биз унутгъанбыз асгьабаланы яшавун, муна осал болгъан бизин юрегибиз булай. Бугюн, иншааллагь, сизге бир хабарны эсгерейим. Асгьабалар нечик къыйын гёре болгъан дин саялы. Мен 40 йыл болагъан, 50 йыл болагъан адамны эсгермейим, яшавда кёп яшагъан, яшавдан гетме де булай да заманы гелгенлени, 60 йыл болагъанланы. Мен эсгерейим, 16 йыл болагъан яш нечик юрек болгъан. Янгы ислам динге гиргенокъ, бизин йимик жумалагъа, 20 йыл гелмеген жумалагъа нечик иманы болгъан. Хаббаб бин Аратти. Араттини уланы Хаббаб, Аллагь рази болгъур. 16 йыл болагъан яш, ислам динге език булан алгъан заманда алтынчылай гирген адам. Алтынчы адам ислам динине. Гелигиз, къардашларым, къарайыкъ шону хабарына. Али асгьаба радияллагьу ангьу шу Хаббабны гьакъындан айта. Атын сама унутмагъыз, Араттини уланы. Шу аты эсигизде къалса, хабары да къалар юрегигизде, аз буса да. Аллагьу Таала ошама насип этсин, Аллагь, барыбызгъа да. Али асгьаба айта муну гьакъындан, радияллагьу ангьу: «Рагьималлагьу Хаббабан». Хаббабгъа Аллагьны рагьмусу болсун. «Факъад аслама рагъибан». Ислам динни оьзю сююп къабул этди. Атасы да этдирмеди, анасы да этдирмеди. «Ва гьажара даиан». Аллагь учун гьижрат да этди деп айта. Оьзюню яшайгъан ерин къоюп гетди башгъа ерге, динин юрютмек учун. «Ва аша мужагьидан». Аллагь учун даим къазаватда да яшады деп айта. Гьали муну хабары. «Мадат Умму Анмарил Хузаия ила сукъин наххасин». Умму Анмар деген къатынгиши Маккада къулланы сатагъан базаргъа бара. Бу оьзюгер бир къул сатып алма сюе, ишлетип, шону къазанчы булан яшавлукъ этмеге. Шо кюйде барып шу къатын, Умму Анмар, базардагъы къуллагъа къарай туруп, шонда гёзю тюше шу Хаббаб деген жагьил улангъа. Арив гёрюнюшю, арив исбайы, къарасанг билинип тура бир асил улан экен. Шону гьакъын да берип, алып шону да уьюне тербене. Ёлда Умму Анмар айта бу яшгъа: «Масмука я гъулам? Яш, атынг кимдир сени?» — деп сорай. Факъала, айта, «Хаббаб», — дей. «Хаббаб», — дей. Факъалат, о къатынгиши айта: «Ва масму абика? Атангны аты кимдир?» — дей. «Аратти», — дей. Факъалат, о заман бу къатын сорай: «Къайдан гелгенсен сен бу Маккагъа къул болуп?» Къулланы гьар ерден, гьар ерден алып гелип сата. «Мин Наждин, Нажд деген ерден гелгенмен», — дей. «Алайса сен араб яшсан, араб пачалыкъдан гелгенсен, араб яшсан», — деп айта. «Дюрмен, Бани Тамим деген къавумну яшларынданман», — деп айтды дей. О заман Умму Анмар сорай бугъар: «Бу базаргъа сен къул болуп нечик тюшдюнг дагъы, нечик гелдинг?» — дей. Ол айта: «Бизин тухумубузгъа, бизин къавумгъа араплардан бир къавум чапгъын этип, бизин гьайванларыбызны, тюелерибизни, малларыбызны да алды, къатынларыбызны да алды, жагьил къыз-яшланы да тутду пленге, барын да алып гетди. Ва мен де шондагъы яшланы арасында эдим», — деп айта. Шолай алдын чапгъын этип, бирев-биревню къуллар этип къоя, малын алып. Шолай яшавлукъ эте болгъан. Шолай къолдан къолгъа, къолдан къолгъа геле туруп, къул бола туруп, муна гьана гелдим Маккагъа, сени къолунга тюшдюм, дей. Умму Анмар сонг бу жагьил яшны алып барып, Маккада арив шу хынжаллар онгарагъан устагъа алып барып бере бу яшны. «Муна гьана шу яш, шуну уьйрет хынжаллар этмеге арив», — деп айта. Бу яш огъар юрюме башлагъандокъ, Хаббаб радияллагьу ангьу бек арив тез ала. Ва уьйренме де уьйрене, ва Маккада аты чыгъа: Хаббаб бек арив бажарывлу хынжаллар этип билеген деп. Неге, хынжал лап тарыкълы савут оланы заманында. Сонг да Хаббаб бираз уллу болуп, 16 йылдан сонг йыллары къолу да къатып, ишин де бажарагъан болгъан заманда, айрыча Умму Анмар Маккада бугъар тюкен ача, цех ача, хынжаллар этеген. Аз заман да гетмей, шолай Маккада арив хынжаллар эте деп аты яйыла. Ва инсанлар огъар кёп юрюме башлай. Герти адам, айтгъан заманында эте, арив эте этеген затын деп, шолай хабар яйыла. Гьакъыллы яш деп де шолай аты яйыла. Уллу гишилерде бар гьакъыл бар шу яшда деп. Тек бу Хаббаб оьзюню ишин этип битген заманда ойлаша болгъан: «Я, бу ярайгъан зат тюгюл, бу халкъ яшайгъан пасатлыкъ. Бу бузукълукъ ярайгъан зат тюгюл. Бу къарангылыкъ, адамлар яшайгъан бир ярыкъ болмаса кюй ёкъ», — деп оьзю юрегинден излей болгъан бир таза затны. Адам, Аллагьу Таала шолай ичинде таза затны сюймекни салгъан. Эки янын затлар булгъап, адашдырып къойса да. ويهوله ما أرانا. Шонда къарангылыкъ, адамлар сокъур, сокъур кюйде айтгъан-айтгъан затгъа багъып, шогъар къуллукъ этип турагъангъа бек къыйналып, я, шоланы арасында мен де барман чы деп, шу къарангылыкъны гюндюзю болмаса болмас деп турду деп айта. Бир керен хабар геле бугъар Бани Гьашим, пайхаммарны тухумундан, Мугьаммад бин Абдиллагь деп бир пайхаммар чыкъгъан деп геле. Абдуллагьны уланы Мугьаммад. Эшитгендокъ бара шогъар. Пайхаммарны гёргендокъ, ону исбатлы бети, арив юзю англатды деп айта магъа, шо ялгъан айтагъан адамны бети тюгюл. Шонда иман шагьадатгъа чакъыргъан заманда къолун да узатып, шо жагьил улан: «أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله». Мен шагьатлыкъ этемен, Аллагь бир, къуллукъ этилеген дагъы гьеч зат ёкъ, ва Мугьаммад ону къулу ва ону элчиси деп. Шолай алтынчы адам болду ислам динге гирген. Тек Хаббаб оьзю бусурман болмакълыгъын яшырмады. Умму Анмар, шо къатынгишиге муну ишге тутгъан, сатып алгъан хабары етишгендокъ, о къатынгиши ачувланып, чачылып гетме къалды деп айта, оьзюню къулу бусурман болгъангъа. Оьзюню эркъардашын да алып, Сибагъ бин Абдул Узза деген гишини, дагъы да ёлдашлар да алып, жагьил уланлардан, Хузаат, оьзлени тайпасындан, бари де бара Хаббабны цехине бара. Къараса, Хаббаб ишлей оьзюню ишин. Барыв-барывундан Сибагъ сорай бу къатынны эркъардашы: «لقد بلغنا عنك نبأ لم نصدقه». Бизге бир хабар гелди сени гьакъынгдан деп айта. Биз огъар инанмагъа сюймедик дей. فقال, Хаббаб сорай: «Не хабар гелген дагъы сизге?» — деп. قال, Сибагъ айта: «Бизге хабар гелди, сен аталарынгны дининден тайгъансан», — деп. Аталарынгны дини боламы? Бу яш мунда тюгюл де тюгюл. Ва сен Бани Гьашимден тухум деген бир улангъа табиъ болгъансан. Хаббаб парахат кюйде, астаракъ кюю булан айта: «ما صبأت, мен динден таймагъанман», — дей. «وإنما آمنت بالله, мен бир Аллагьгъа инанып динге гелгенмен, герти динге. ونبذت أصنامكم, сиз къуллукъ этеген ханчланы да ташлагъанман. وشهدت, мен шагьатлыкъ этдим, Мугьаммад Аллагьны къулу ва элчиси», — деп. Шо калималаны эшитгендокъ, шу къатынгишини эркъардашы Сибагъ да ва ону ёлдашлары, жагьил уланлар да башлады деп айта шону тюймеге, аякъларын тюбюне салып таптамагъа, нечакъы асил, яхшы улан буса да, не зат, не темир бар буса, шо цехни ичинден алып, шону булан урма башлады деп айта. Муна гёрген къыйынлар, биз не гёребиз динде? Муна башы. Шу ерге эсин тас этип йыгъылды Хаббаб. Къан оьзюнден агъыла туруп, жап-жагьил нариста. Шолай Маккада Хаббабны хабары яйылды. Бийлени арасында от яйылагъанда йимик къарангы гечеде адамлар тамаша болду. Шолай зат эшитмеген эдик, шолай къоччакъ, къатты улан, адатлардан, бир затдан къоркъмай, Мугьаммадгъа таби болуп, бир ёлукъмакълыгъы булан инсанланы арасында оьзю бусурманлыгъын гёрсетген шолай табулду. Къурайшлар, Маккадагъы уллулары бек къавшалып, биринчи бу жагьил уланлар булай бола аламса, муну арты не болар экен деп, оьзлени адашгъан динине къоркъду. Бу яш тухуму да ёкъ, къардашы да ёкъ сакъламагъа. Бу булай боламса, башгъа тухуму, къардашлары барлар Мугьаммадны эшитсе, огъар таби болса, олар нечик болар деп, шолай динибизни де сёге чи бу деп тербенди деп айта. Тек Къурайш шо яшны гьакъындан ойлашгъан заты ялгъан болмады. Гертиден де, пайхаммаргъа таби болгъанлар бары да шолай болду. Шолай къоччакъ болуп чыкъды. Бир Аллагьны калимасын бир эте туруп. Каъбаны янында лап уллулары жыйылды. Абу Суфьян бин Гьарб башчылары, Валид бин Мугъира, Абу Жагьл бин Гьишам, бары да сёйлеме башлады Мугьаммадны гьакъындан. Айтма да айтды дей, къарасанг, гёресиз, барыбыз да гюнден-гюн ишлер алгъа бара. Сагьатдан сагьат хабар бек яйыла Маккада. Шу аврув яйылгъынча шуну тез гьар тухум, гьар тухум оьзюню тухумундагъы яшланы гьайын этсин, Мугьаммадгъа таби болмасын деп, бу шо яшларын оьзлени къыйнама башлады дей. Гьали Америкагъа Афгъанистанны къыйнамагъа несинедир о? Гьатта капир адамлар оьзлени яшларын къыйнай эди буса, шу динге, таза динге таби болгъан деп, эдепли болгъан, гьюрметли болгъан, таза болгъан деп. Шолай шайтан шоланы къура, асгери къоймай гьакъ затгъа таби болмагъа. Шолай Сибагъ ва ону ёлдашлары Хаббабгъа береген азабы аз болмады деп айта. Гюн чыкъгъан заманда, тюшде, лап исси вакътисинде къайыргъа чыгъарып, шонда опуракъларын да чечип, темирден гёйлеклер, давда гийген темир гёйлеклер де гийдирип, сув да бермей, уьстюне тюшюп, шолай гьал сала эди деп айта. Ва сорай эди огъар: «Гьей, Хаббаб, Мугьаммадны гьакъындан не айтасан гьали сен?» — деп. О заман айта эди: «Абдуллагьи ва расулу, Аллагьны къулу ва Аллагьны элчиси, бизге тюз дин булан гелген, герти дин булан гелген, къарангылыкъдан нургъа, ярыкъгъа чыгъармакъ учун», — деп айта эди. Олар дагъыдан бек уруп, къоллары булан да, таякълары булан да, не зат булан буса да уруп, сонг айта эди: «А бизин ханчлагъа не айтасан сен? Аллат вал Узза». Бу жагьил улан айта эди: «Санамани асаммани абкамани ла ядуррани ва ла янфаан». Экиси де ханчлардыр, сангыравдур, сёйлеп де болмай, биревге бир зарал да этип болмай, бир пайда да этип болмай деп, бар айыпларын санама башлады ханчланы. О заман олар шо къызгъан къайырлыкъдагъы ташланы алып, аркъасына салып башлай деп айта, йыгъып. Шо аркъасындагъы майлары ирий деп айта. Шо кюйде, шо къатынгиши буса да, шо да къатынгиши болуп, азына рагьмулу юреги болмады оьзюню эркъардашындан башгъа, шо да шолай ишлер эте деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Хаббабны цехине барып, гирип сёйлеп гетегенин гёрген заманда жинлери къутуруп, Хаббабгъа гелип, шо темирлени алып, къызгъан темирлени алып, Хаббабны башына сала эди деп айта. Башындан Хаббабны тютюн чыгъара эди деп айта. Тек дининден Хаббаб осал болмай эди бир заманда да. Башына темир салмакъ булан къагълыкъ гелип, къагъ болуп йыгъыла эди деп айта. Тек ябушма ярамай. Ябушуп да бола, уруп да бола. Тек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гери ургъан ябушма асгьабаланы. Сабурлукъ этип туругъуз, чыдап туругъуз, Аллагьдан бир кёмек гелгинче, заман гелгинче буйрукъ. Шолай, къардашларым, Хаббаб гёрген къыйынлыкълары. Айтсам, бу хабар узакъ да бола, къардашларым, къысгъартып къояйым. Умар асгьаба радияллагьу ангьу Хаббабгъа айта болгъан: «Гьей Хаббаб, Пайхаммар да дюньядан гетген сонг, адамлар булан шулай олтургъанда, лап къыйынлы гюн, къыйынлы зат сагъа болгъан, айт гьари бизге, не болду сагъа?» — деген. Хаббаб уялды деп айта айтмагъа, сюймеди айтмагъа. Макътанма сюймеди бизин йимик гьали. О заман Умар асгьаба къарышды огъар, айт гьари деп тиледи. Тилеген заманда Хаббаб айтды: Айтма да айтмай, шу уьстюндеги гёйлегин чечип къойду деп айта шулай. Шол заман Умар асгьаба силкинип гетди деп айта, ону къаркъарасын гёрген заманда. Шо даражада къыйнала эди. Гьатта деп айта, сонг Хаббаб сорады, сорагъанда: «Нечик болду сагъа шу ишлер?» — дегенде, бир-бирде деп айта, от ягъып, отну жужумуна ятдырып къоя эди деп айта аркъамдан таба. Шо жужумну мени аркъамдан агъагъан майда къанда сёндюре эди деп айта. Муна шулай уланлар болгъан асгьабалар. Гьали биз намазгъа барып болмайбыз. Гьали биз Пайхаммарны гиччирек суннатларын юрютюп болмайбыз. Аллагьу Таала бизден гечсин, я Аллагь. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Каабаны янында ятып тура болгъан. Шу Хаббаб бир гюн бек къыйын болуп, гетип къалып да болмай, къачма да болмай, неге ихтияр гелмей туруп, Аллагьдан чыдап турма тарыкъ. Неге тюгюл эсе, олар бизин йимик осал адамлагъа, гележекде бизин йимик болагъан адамлагъа шоланы хабары къалсын учун Аллагьу Таала шолагъа къачып гетме де ихтияр бермеди. Чыдамагъа, ябушмай турмай, турма башында буйрукъ болду. Шоланы хабарын биз охуп, муна шолай уланлар болгъан экен, биз деп оьз-оьзюбюзню гьалыбызны сама билсин деп. Пайхаммаргъа гелип айтды Хаббаб: «Я Расулаллагь, я Расулаллагь, Аллагьгъа бир дуа этсенг ярамаймы? Бизге бир ёл, бир енгиллик ёкъму экен къайтарышын этмеге яда къачып гетмеге?» Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ятгъан еринден туруп йиберип, бети де къызарып, айтды деп айта: «Я Хаббаб, сизден алдынгъы бусурманланы бишкъы булан эки бёле эди», — деп айта. «Сизден алдынгъы бусурманланы таракълар булан темир аркъасындан этин де, гёнюн де айырып, сюегин чыгъара эди. Тек бири де иманындан таймай эди», — деп айтды. О женнетни къазанмакъ учун бираз сабурлукъ этмесе болмай, ягьланмаса болмай, Аллагьу Таала береген даражалагъа къарагъан заманда. Эгер сен билсенг бу дюнья аз заманлыкъ затны, ахыратда береген зувапланы уллулугъун, о вакъти сагъа енгил болажакъ бары да зат. Шолай айта эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай къыйын гёргенлеге. А биз Аллагьу Таала берген мунча уллу ниъматгъа сораса, не этдигиз? Орам-орамда межит бар эди. Орам-орамда алимлер бар эди насигьат этеген. Къайда динингден алгьамны маънасын сама билемисен, гюнде 70 керен охуйгъан? Муна шу гьалгъа, даражагъа етишгенбиз. О саялы бусурманлар энишбиз, къардашлар. Аллагьу Таала бусурманланы оьр этсин, я Аллагь. Дин исламгъа бизин герти кюйде асгьабаланы къайтаргъанда йимик къайтмагъа насип этсин магъа да ва сизге де. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.